Dürfen mer außikommen. So, und wo kommen mer da außi? Da auf jeden Fall nicht. Und wir brauchen jetzt dringend ein Medikit. Da hammer was. So, ich hoff, das geht jetzt auf. Jawohl. So, jetzt hammer. Aufzug. Und es geht wieder obi. Und wie geht's aus? Jetzt. Munition, ganz gut. So, geh nur her, Freund. So, das is der Aufzug, und zwar wohin? Zu die Delta-Labore. Is nicht so effektiv mit der Kettensäge gegen die. Da bleiben wir doch lieber bei der handelsüblichen Schrotflinte. Ah, da is wieder zu. Oh oh. Au, den Knarren jetzt. das Gute is, es bleibt für uns aa was übrig. So, weiter geht's. Da hinten. Und da is wieder stockfinster. Müssen mer da obi? Ach, da waren mer doch schon bereits, oder? Geht der Aufzug und das da? Geht nicht auf. Gut, egal. Gehn mer da rein. So, Delta Labor 2. So, jetzt sind mer im Delta Labor 2. Wo's schon wieder gut losgeht. So, und eigentlich möcht ich da jetzt e Pause machen.